Каналан Сӧветса депутатъяс вынсьӧдісны регионса правительстволысь выль тэчас. Ӧні Комиын лоас правительствоӧн веськӧдлысьӧс кык медводдза вежысь. Ӧтарыс кутас кывкутны экономика, а мӧдыс инвестиция вӧсна. Татшӧмыс республикалӧн историяын вӧлі нин. Буретш сэки регионӧн веськӧдліс Юрий Алексеевич Спиридонов. Та пӧрйӧ Антон Виноградовӧс вӧзйылісны правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысьӧн. Но ӧтвылысь депутатъяс сы вӧсна эз гӧлӧсуйтны да эз индӧ чина мортӧс выль должность вылӧ. Нӧшта йӧзӧн бӧрйӧмаяс видлалісны инвестицияяскӧд йитчӧм оланпас. Ӧні регионӧ лоас кокньыджык кыскыны содтӧд сьӧм. Там, где инвестор приходит в муниципалитет с числом жителей. Ӧні инвестор вермас локны муниципалитетӧ, кӧні олӧ 70 сюрсысь этшаджык морт, да вӧзйыны сӧмын 10 миллионысь проект. Сылы колӧ лӧсьӧдны уджалан местасӧ витысь оз этшаджык. Кутам лача, мый та бӧрын инвесторъяс кутасны збыльмӧдны республикаын унджык проект. А сідзкӧ, кутасны сӧвмыны экономика, лоасны выль уджалан инъяс. Ставнас депутатъяс видлалісны 10 юалӧм, сёрнитісны семьялы отсӧг сетӧм, общественнӧй транспорт сӧвмӧдӧм да мукӧд юалӧмъяс йылысь.